A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Yie se Zeux Jiem En, ih hnoi longx hnyouv haic orqc, duqv maaih qangx caux jienv mbuo jiu tong doic yaac caux jienv lomh nzoih hoqc hiuv Ziouv Ging-Sou nyei waac. Mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh jiex daaih naaiv norm hlaax wuov, ndau wuov mbuo maaih wuic yiem Janx-Taiv deic-bung, yaac laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic duqv daaih koi wuic houc dienx taaih 30 hnyangx. Weic laengz zingh Tin-Hungh nyei en zoux gong yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx longc dienx taaih duqv zunh Ziouv nyei kuv fienx mingh gormx lungh ndiev bun mbuo mienh muoz-doic duqv muangx haiz. Yaac za'gengh laengz zingh ziex dauh fin-saeng dongh maaih buonc tengx jiez gorn yaac tengx jienv bun dienx taaih haih nqoi hiaangx mingh. Maaih ziex dauh dongh maaih buonc mv duqv cuotv hmien mv baac maaih buonc dengv jienv daux gaux weic fai ni, fongc horc weic fai ni. Naaiv se mbuo benx haiz laengz zingh Tin-Hungh nyei en, yaac laengz zingh Tin-Hungh nyei qaqv zong zoux gong yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx. Weic naaiv cingx daaih bun maaih mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih borqv jienv 30 hnyangx jiez gorn zoux jienv daaih taux ih zanc. Fih hnangv nyei yaac za'gengh laengz zingh yietc zungv dongh muangx dienx taaih nyei mienh muoz orqc. Se gorngv maiv maaih meih mbuo muangx dienx taaih nor, zoux nyei mienh yaac maiv lamh longc weic zoux daaih maiv mienh muangx. Weic naaiv se gorngv maaih mienh muangx longx jienv mingh liuz tengx duqv mienh camv jienv faaux nor, zoux nyei mienh ndau wuov mbenc nyei mienh yaac za'gengh maaih hnyouv qaqv, yaac fongc horc nyei mienh yaac maaih hnyouv qaqv. Tin-Hungh nyei gong yaac nqoi hiaangx jangv jienv mingh. Mienh muoz-doic aac, gauh longc jienv jiex naaic yaac za'gengh hnamv taux Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh ganh zoux gorn liepc dienx taaih, yaac Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun dienx taaih nqoi hiaangx jangv jienv mingh, bangc dienx taaih zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ih hnoi se benx hnangv mbuo hoqc taux yiem Da'yietv Bide da'hmz zaang da'hmz mingh taux 11 yiemc, benx hnangv nqa'haav laai dongh Bide fiev nyei naaiv buonv Da'yietv Bide Sou. Naaiv buonv Bide nyei sou fiev daaih se weic taux sienx Ziouv nyei Giduc mienh, dongh buangh zuqc siouc kouv nyei ziangh hoc, zuqc ging-borqc nyei ziangh hoc. Mienh muoz-doic aac, yie mbuo yiem Taiv deic caux Mbuo-maa fai Janx-Taiv waac yaac พม่า, buangh zuqc ndau dongz jiex daaih 28 wuov norm hnoi wuic jangx baac liuz, yiem พม่า fai Mbuo-maa daic camv nyei oc. Yie mbuo Janx-Taiv se maaih yietc norm domh biauv hlang nyei 30 lengh nzangh, mbaang njiec, mienh mienh daic camv nyei. Ih zanc corc zoux jienv lorz jienv deix mienh mv gaengh sung weic zuqc ninh mbaang daaih ngatv jienv hlang haic. Mienh muoz-doic aac, naaiv gengh buangh siouc kouv nyei jauv. Taux setv mueiz hnoi maaih ziex nyungc dongh mbuo hnamv maiv zaaic, maiv bieqc hnyouv yaac maaih yaac cuotv daaih. Weic naaiv Bide fiev nyei ziangh hoc se Giduc mienh zuqc ging-borqc, zuqc siouc kouv nyei ziangh hoc, dongh siouc kouv maiv lamh hnamv nyei ziangh hoc. Ging-Sou nyei waac, Tin-Hungh nyei kuv fienx se bun maaih lamh hnamv, bun mienh haih souv duqv wuonv, bun mienh aengx maaih qaqv, aengx oix maaih maengc ziangh. Naaiv se Tin-Hungh nyei waac. Fih hnangv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi oix bun mbuo caux jienv fih hnangv. Maiv gunv mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, yiem mbuo nyei hmuangv doic fai jiu-baang fai mbuo ganh nyei nza'hmien buonc fai ni, Ging-Sou nyei waac bun mbuo maaih lamh hnamv, bun mbuo haih borngz duqv hingh, bun mbuo maaih qaqv haih jiex duqv mingh yiem mbuo buangh nyei sic. Weic naaiv oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqimv m'zing daux gaux liuz, haaix dangh mbuo doqc Ging-Sou liuz oix mangc. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqimv m'zing daux gaux ndaangc oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo za'gengh ceng meih, taaih meih. Cuotv liuz meih maiv maaih haaix dauh haih tengx yie mbuo duqv njoux. Cuotv liuz meih maiv maaih haaix dauh haih tengx yie mbuo haih souv duqv wuonv, yaac bun yie mbuo maaih lamh hnamv taux nqa'haav laai wuov norm hnoi. Ih hnoi yie mbuo yiem naaiv nzuonx daaih Ziouv nyei singx dinc, Tov Ziouv korv-lienh tengx yaac tipv qaqv bun muangx dienx taaih nyei mienh muoz duqv juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei zien leiz. Tov Ziouv longc naaiv deix Ging-Sou nyei waac weic donv yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei qaqv. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh meih, kaux meih. Tov meih Ziouv Tin-Hungh ganh tengx yaac bun yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo qiemx zuqc meih. Cuotv liuz meih, maiv haih maaih haaix dauh haih tengx duqv yie mbuo. O Ziouv Tin-Hungh aac, ih zanc yie mbuo jiez gorn, tov Ziouv yaac korv-lienh dorh yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie maaih Ziouv nyei zien leiz, maaih cong-mengh haih porv duqv Ziouv nyei Ging-Sou weic haih tengx mienh muoz-doic mengh baeqc yaac bieqc hnyouv. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou yiem 1 Bide 5 zaang 5 mingh taux 11 yiemc oc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, gunv koi daaih caux jienv doqc ndaangc oc. Benx nqa'haav laai hnangv jangx naaiv douc Ging-Sou aengx maaih nzunc. Mv baac ih hnoi nyei se yiem naaiv 5 zaang 5 mingh taux 11 yiemc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo lunx wuov deix m'jangc dorn fih hnangv nyei, oix zuqc mbuoqc gox wuov deix gunv. Oix zuqc nyiemc ganh zoux faix, laanh fu-sux laanh, weic zuqc Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh ngaengc jienv zoux maux nyei mienh, mv baac ninh ceix en bun nyiemc ganh zoux faix wuov deix. Hnangv naaic, oix zuqc nyiemc ganh zoux faix, yiem Tin-Hungh maaih qaqv nyei buoz-ndiev. Taux ninh dingc nyei ziangh hoc, ninh ziouc taaih meih mbuo faaux. Oix zuqc zorqv yietc zungv youh nzauh guangc bun ninh, weic zuqc ninh goux jienv meih mbuo. Oix zuqc ging hnyouv mbungh jienv meih mbuo nyei win-wangv, mienv nyei hungh, hnangv sienh nor njunh jienv mingh mingh daaih daaih lorz mienh ngaatc nyanc. Oix zuqc sienx wuonv ngaengc jienv mienv nyei hungh, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv yiem naaiv lungh ndiev sienx Yesu nyei gorx-youz yaac hnangv meih mbuo nor, buangh zuqc naaiv nyungc kouv. Mv baac zuov meih mbuo zuqc siouc kouv caamx baav liuz, ceix nyungc-nyungc en nyei Tin-Hungh, dongh heuc meih mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, yietc liuz juangc ninh nyei njang-laangc wuov dauh, oix bun meih mbuo dunh yunh, sienx henv yaac sienx wuonv. Tin-Hungh nyei qaqv yietc liuz yiem taux maanc gouv maanc doic. Aamen. Weic naaiv se gorngv mbuo zorqv naaiv yiemc Ging-Sou daaih corngh, daaih hnamv, daaih zaah mangc nor, mbuo buatc maaih i ziex joux waac bun mbuo haih mengh baeqc taux naaiv douc Ging-Sou. Se benx hnangv Bide gorngv kuinx taux lunx nyei m'jangc dorn. Ndaangc wuov yiem 1 Bide 5 zaang 1 mingh taux 4 yiemc se gorngv taux kuinx taux jiu-baang nyei mienh gox fai gox wuov baan yiem jiu-baang gu'nyuoz. Yiem jiu-baang gu'nyuoz meih se hnamv mangc gaax, maaih lunx wuov baan caux gox wuov baan. Weic naaiv gox wuov baan se ninh gorngv mi'aqv, jiex daaih gorngv taux oix zoux mienh gox nyei mienh fai zoux bieiv zoux ndo wuov Tin-Hungh nyei gong nyei mienh oix zuqc hnangv haaix. Liuz corc aengx maaih lunx wuov baan yiem jiu-baang. Hnangv naaic aeqv, ih zanc ninh nuqv jienv gorngv taux lunx wuov baan. Mienh muoz-doic aac, maiv daan gorngv taux lunx hnangv. Zeiz nyei nuqv jienv gorngv taux lunx wuov baan oix zuqc hnangv haaix zoux. Mv baac naaiv deix Ging-Sou nyei waac benx njaaux nyei waac, dongh longx haic bun taux maiv zeiz lunx nyei mienh hnangv. Maiv zeiz zoux m'jangc dorn hnangv oc. M'sieqv dorn lunx nyei wuov deix yaac zeiz, gox nyei wuov deix yaac zeiz. Hnangv naaic Ging-Sou nyei waac se bun taux mbuo dauh dauh mienh. Mv baac lengc jeiv nyei nuqv jienv gorngv se taux lunx nyei m'jangc dorn. Mienh muoz-doic aac, meih se samx mangc nyei fai gorngv, weic haaix diuc Ging-Sou duqv nuqv jienv gorngv lunx nyei wuov deix m'jangc dorn dongh oix zuqc zoux nyei haaix nyungc? Mbuo samx mangc liuz nor, mbuo buatc taux lunx wuov baan m'jangc dorn se maaih ceng-hlo zoux maux, maaih ceng-hlo zoux maux nyei jauv, maaih fiem-fingx, maiv oix bun mienh gunv, maiv oix bun mienh dorh, hiuv duqv ganh se hnangv nor, gaux aqv, longx aqv, haih zoux duqv nyungc-nyungc aqv, maiv qiemx zuqc mienh aqv. Naaiv se maaih nyei baamh mienh nyei lunx nyei fiem-fingx, lunx nyei wuov baan mienh nyei fiem-fingx. Nzengc camv zeiz nyei, weic zuqc ninh mbuo duqv kauv hoqc longx, fai ninh mbuo gauh maaih banh zeic gauh longx gox wuov baan. Ninh mbuo hoqc hiuv nyei jauv gauh hlang gox wuov baan, naaiv zeiz nyei. Naaiv baamh gen nyei jauv za'gengh zien nyei hnangv naaic, mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo beiv taux hnangv naaic nor, za'gengh zien haic nyei. Lunx wuov baan duqv maaih qangx hoqc sou hlang, lunx wuov baan duqv maaih qangx mingh hoqc hiuv ziex nyungc gauh camv dongh gox wuov baan. Mv baac yiem jiu-baang gu'nyuoz, weic haaix diuc Ging-Sou njaaux taux lunx wuov baanh oix zuqc zuotc Yesu nyei nyungc? Weic naaiv ih hnoi se gorngv mbuo mangc yiem naaiv, mbuo caeqv nor mbuo buatc hnangv naaiv, mienh muoz-doic, maaih oix zuqc zoux nyei jauv juqv nyungc. Oix zuqc da'yietv, da'nyeic, da'faam, da'feix, maaih juqv nyungc oix zuqc dongh Bide gorngv taux. Liuz, se gorngv mbuo gorngv taux oix zuqc zoux nyei nor, mbuo oix zuqc naaic gaax weic zuqc haaix nyungc mbuo cingx daaih oix zuqc zoux. Liuz cingx daaih se gorngv mbuo caeqv mangc, aengx maaih weic zuqc buo nyungc. Weic zuqc buo nyungc, dongh zoux bun mbuo sienx Ziouv nyei mienh lengc jeiv, mienh lunx mienh m'jangc dorn oix zuqc zoux juqv nyungc. Weic zuqc buo nyungc jauv zoux bun meih fai zoux bun yie oix zuqc zoux naaiv deix juqv nyungc. Weic zuqc buo nyungc jauv se haaix nyungc? Weic zuqc da'yietv Tin-Hungh ngaengc jienv zoux maux nyei mienh. Tin-Hungh ceix en bun nyiemc ganh zoux faix. Naaiv da'yietv weic zuqc Tin-Hungh hnangv naaic meih caux yie oix zuqc zoux, oix zuqc mbuoqc nyiemc, mbuoqc gox wuov deix oix zuqc nyiemc ganh zoux faix. Se weic zuqc buo nyungc. Naaic se da'yietv weic zuqc Tin-Hungh ngaengc zoux maux nyei mienh. Da'nyeic, Tin-Hungh hnangv nor, weic zuqc Tin-Hungh maaih qaqv, maaih hatc maaz. Weic naaiv mbuo oix zuqc zorqv nzauh nyei guangc bun ninh goux jienv tengx mbuo. Weic zuqc da'faam nyungc, weic zuqc Tin-Hungh ndau wuov hnangv nor ceix nyungc-nyungc en bun mbuo. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc zoux, oix zuqc mbuoqc, oix zuqc bun ninh dorh mbuo, oix zuqc hnangv naaiv nyiemc ganh zoux faix, oix zuqc laanh nyiemc laanh, laanh fu-sux laanh. Hnangv naaic, ninh maaih yietv maaih nyeic eix leiz hnangv jangx, mbuo oix zuqc zoux nyei jauv naaic, se weic zuqc mbuo duqv zipv haaix nyungc yiem Tin-Hungh daaih ndaangc. Naaiv se dongh naaiv douc Ging-Sou, dongh Bide njaaux mbuo. Weic naaiv ih hnoi mbuo lomh nzoih caux jienv mangc, weic zuqc buo nyungc mbuo cingx daaih oix zuqc zoux juqv nyungc. Kuinx mienh lunx mienh, kuinx lunx nyei m'jangc dorn, oix zuqc zoux juqv nyungc yiem naaiv, weic zuqc Tin-Hungh zoux buo nyungc bun mbuo. Da'yietv, weic zuqc Tin-Hungh ngaengc jienv zoux maux nyei mienh, mv baac ninh ceix en bun nyiemc ganh zoux faix. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo oix zuqc mbuoqc gox wuov deix gunv, oix zuqc nyiemc ganh zoux faix, laanh fu-sux laanh. Weic haaix diuc? Weic zuqc Tin-Hungh ngaengc zoux maux nyei mienh. Hnangv naaic se gorngv mbuo benx yietc dauh zoux maux nyei mienh nor, Tin-Hungh maiv haih ceix fuqv mbuo nyei maengc. Maiv maaih yietc dauh dongh zoux maux nyei mienh duqv Tin-Hungh ceix fuqv. Weic zuqc Ging-Sou gorngv Tin-Hungh ceix en bun nyiemc ganh zoux faix nyei wuov deix. Mbuo jangx duqv nyei fai? Lucifer fai Saadaan, mienv nyei hungh, ninh maiv duqv yiem tin-dorngh nyei nza'hmien, weic zuqc ninh ceng-hlo zoux maux, oix hnangv Tin-Hungh. Ninh maiv zatv ganh njiec, ninh maiv hiuv duqv ninh se benx Tin-Hungh zeix daaih nyei fin-mienh hnangv. Mv baac ninh oix zoux Tin-Hungh. Weic naaiv Tin-Hungh hnangv nor ngaengc jienv maiv bun ninh yiem tin-dorngh. Tin-Hungh zunc ninh cuotv yiem tin-dorngh njiec taux baamh gen. Liuz Tin-Hungh dingc ziangx deic nyuoqc, liepc deic nyuoqc daaih weic oix dingc ninh nyei zuiz. Weic hiuv gorngv Saadaan fai Lucifer wuov dauh fin-mienh naaiv hnyouv ngaengc, oix zuqc daaih ndortv deic nyuoqc, oix zuqc yiem deic nyuoqc yietc liuz wuonx jienv yiem wuov. Ninh maiv haih goiv hnyouv, ninh hnyouv ngaengc. Naaiv se benx jauv-louc daaih. Weic naaiv mbuo lungh ndiev mienh, dongh Ziouv zeix daaih nyei mienh, cingx daaih zuqc ninh nduov, zuqc Saadaan nduov. Saadaan, Lucifer cingx daaih zoux gong yiem mienh nyei hnyouv, bun mbuo mienh hnyouv ngaengc, doix-dekc Tin-Hungh, maiv oix muangx Tin-Hungh nyei waac, cingx daaih gunv mienh nyei hnyouv. Mv baac haaix dauh nyiemc ganh zoux faix, mbuoqc Tin-Hungh gunv, maiv zoux maux, wuov dauh ziouc hnangv nor duqv Tin-Hungh ceix en bun. Maiv zeiz gorngv meih benx mienh longx mienh liuz Tin-Hungh ceix en bun, maiv zeiz lorqc. Eix leiz se dongh naaiv. Eix leiz se dongh Tin-Hungh korv-lienh bun meih, njoux meih yiem Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax. Mbuo duqv liuz nyei maengc mi'aqv, zeiz haac? Duqv njoux liuz nyei mienh, sienx Yesu nyei mienh, mbuo oix zuqc hnangv nor zuotc Yesu fai Tin-Hungh nyei nyungc zeiv, weic zuqc Tin-Hungh fai Ziouv Yesu se benx nyiemc ganh zoux faix nyei, benx yietc norm fangx zeiv dongh nyiemc ganh zoux faix nyei jauv. Weic naaiv yiem jiu-baang gu'nyuoz, se gorngv mbuo benx mienh lunx mienh, hnamv nyei mienh muoz-doic aac, longx aqv. Se gorngv mbuo duqv qangx doqc sou hlang, fai mbuo duqv hoqc hiuv haaix nyungc dongh mienh gox mienh maiv duqv hoqc hiuv, mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh, yaac longc naaiv nyungc dongh mbuo hoqc daaih nyei weic haaix nor, weic tengx jienv jiu-baang, fai tengx jienv mienh gox, fai jiu-baang mienh ceix jiu-baang faaux. Mv zeiz beiv gorngv mbuo hoqc gauh hlang, mbuo hoqc hiuv gauh camv liuz hnangv nor, ngaengc maiv a'hneiv maiv mbuoqc gox wuov deix gunv. Se gorngv hnangv naaic nor, maiv haih laanh fu-sux laanh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, laanh fu-sux laanh, nyiemc ganh zoux faix, naaiv se benx Yesu nyei fangx zeiv. Mbuo zuotc Ziouv Yesu nyei nyungc zoux. Yesu yiem tin-dorngh nyiemc ganh zoux faix njiec taux lungh ndiev benx baamh mienh fu-sux mbuo. Yesu gorngv, haaix dauh zoux hlo, se zueiz dieh wuov mv zeiz zoux hlo nyei mienh. Mv baac Yesu gorngv, yie baamh mienh nyei Dorn njiec naaiv baamh gen weic fu-sux meih mbuo. Fu-sux nyei mienh, ninh maiv zeiz zoux hlo zueiz dieh, ninh zoux fu-sux nyei mienh. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo mouz laanh mienh oix zuqc zuotc Yesu nyei nyungc. Baamh gen lungh ndiev zeiz nyei, haaix dauh oix zoux zueiz dieh wuov dauh zoux bieiv, oix zoux hlo bun mienh fu-sux. Mv baac mbuo sienx Yesu, zuotc Yesu, hoqc hiuv fu-sux Tin-Hungh, fu-sux laanh. Weic Ging-Sou gorngv Tin-Hungh ngaengc jienv zoux maux nyei mienh, mv baac ninh ceix en bun nyiemc ganh zoux faix wuov deix. Tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo mbuoqc gox wuov deix yiem jiu-baang gu'nyuoz dorh mbuo, bun mbuo nyiemc ganh zoux faix, laanh fu-sux laanh. Naaiv se oix zuqc zoux nyei, weic zuqc da'yietv Tin-Hungh hnangv nor ngaengc zoux maux nyei mienh. Da'nyeic weic zuqc Tin-Hungh maaih qaqv yiem mbuo nyei maengc. Yiem 6 yiemc mingh taux 7 yiemc, Tin-Hungh goux jienv mbuo nyei. 6, 7 Ging-Sou hnangv naaic, oix zuqc nyiemc ganh zoux faix, Tin-Hungh maaih qaqv. Yiem Tin-Hungh maaih qaqv nyei buoz-ndiev tengx ninh, taux ninh dingc nyei ziangh hoc ninh ziouc taaih meih mbuo faaux. Oix zuqc zorqv yietc zungv youh nzauh guangc bun ninh, weic zuqc ninh goux jienv meih mbuo. Oix zuqc zorqv yietc zungv youh nzauh guangc bun ninh, weic zuqc ninh goux jienv meih mbuo. Hnamv nyei mienh lunx mienh aac, mbuo m'jangc dorn maaih ziex nyungc nzauh zeiz nyei hnangv, nzunc baav maiv haih gorngv duqv cuotv, weic zuqc m'jangc dorn waac zoqc, maiv hiuv duqv zien nyei fai mv zien, mv baac nzengc camv zeiz nyei hnangv. Waac zoqc haic, maiv nangc gorngv waac, maiv hiuv duqv hnangv nor gorngv bun haaix dauh muangx. Mv baac maaih haaix nor nzauh nyei oc. Weic zuqc Ging-Sou gorngv oix zuqc zorqv yietc zungv nzauh, youh nzauh guangc bun ninh. Guangc bun haaix dauh? Bun Ziouv Yesu. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh oix goux jienv meih mbuo. Hnangv naaic Tin-Hungh maaih qaqv. Tin-Hungh oix goux jienv mbuo yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc haaix nor zorqv mbuo youh nzauh nyei jauv. Yiem 11 yiemc gorngv Tin-Hungh nyei qaqv yietc liuz yiem taux maanc gouv maanc doic. Mienh muoz-doic, mbuo sienx Yesu nyei mienh lunx mienh aac, meih oix zuqc hiuv dingc gorngv Tin-Hungh maaih qaqv, ninh goux longx meih nyei maengc. Weic naaiv meih cingx daaih oix zuqc zorqv meih nzauh nyei jauv guangc bun ninh. Maiv dungx siou jienv, maiv dungx hlopv jienv, mv baac oix zuqc zorqv guangc bun ninh yietc zungv nzauh nyei jauv. Maaih haaix nyungc eix leiz? Naaiv se gorngv taux bungx hnyouv Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo oix zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo oix zuqc funx gorngv Tin-Hungh haih tengx meih duqv. Meih mv zeiz bangc meih ganh nyei qaqv. Mienh lunx mienh zeiz nyei, mbuo maaih qaqv henv haic. Mbuo maaih banh zeic longx, mbuo maaih cong-mengh longx, mbuo kauv hoqc nyei jauv longx. Mbuo maaih za'eix longx haic, dongh mbuo hoqc hiuv daaih nyei jauv. Mbuo buatc daaih hoqc hiuv daaih ziex nyungc longx nyei. Lengc jeiv dongh kauv sou hlang nyei mienh, duqv hoqc hiuv fai kauv ziex nyungc, ih jaax hnoi yaac hoqc hiuv camv ziex nyungc, maaih banh zeic longx nyei. Mbuo hnamv daaih m'deix jauv dongh mbuo hoqc hiuv liuz, mbuo hnangv nor, mbuo haih liuc leiz mbuo ganh nyei maengc aqv, fai mbuo haih zoux wuov zoux naaiv duqv mv qiemx zuqc hnangv nor, bun Tin-Hungh aqv, dorh mbuo, fai mv zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh aqv. Se gorngv bieqc hnyouv hnangv naaic nor, se bieqc hnyouv dorngc. Weic zuqc Ging-Sou gorngv oix zuqc zorqv yietc zungv youh nzauh guangc bun ninh, weic zuqc ninh goux jienv meih mbuo. Tin-Hungh ganh tengx mbuo duqv. Maiv gunv mbuo haih zoux haaix nyungc, mv baac setv mueiz daaih, norm baav ziangh hoc mbuo maaih youh nzauh. Yiem mbuo zoux nyei gong, yiem mbuo doqc nyei sou, yiem mbuo nyei hmuangv doic, yiem mbuo nyei nza'hmien maengx nyei gong, yietc zungv haaix nyungc yaac baac, mbuo oix zuqc hnangv nor, oix zuqc zorqv yietc zungv nzauh guangc bun Ziouv dorh mbuo, bungx hnyouv Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh maaih qaqv haih tengx meih duqv. Tin-Hungh goux jienv meih. Liuz oix zuqc hnangv nor, ging jienv hnyouv mbungh jienv. Weic zuqc Tin-Hungh maaih qaqv mbuo zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv, mbungh jienv mienv nyei hungh fai mbungh jienv Saadaan. Saadaan fai win-wangv Ging-Sou gorngv oix zuqc ging hnyouv mbungh jienv. Meih nyei win-wangv, mienv nyei hungh, hnangv sienh nor, njunh jienv mingh mingh daaih daaih lorz mienh ngaatc nyanc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Bide beiv Saadaan hnangv sienh. Sienh cienh lorz orv hnangv haaix, Saadaan yaac cienh lorz lungh ndiev mienh hnangv wuov. Mbuo nyei win-wangv ninh mv zeiz bueix njormh. Win-wangv corc yangh jauv mingh daaih. Win-wangv corc lorz qangx ngaatc mienh. Weic naaiv bun cing meih nyei win-wangv caux yie nyei win-wangv, ninh lorz qangx oix hoic meih, oix hoic yie, oix ngaatc meih, oix ngaatc yie, oix baeng meih leih go Tin-Hungh, oix dorh meih nduov leih go Tin-Hungh. Maaih ziex nyungc za'eix dongh ninh hnangv nor lorz qangx. Weic naaiv meih caux yie, mienh muoz-doic aac, mbuo mv baac mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh maaih qaqv. Weic zuqc Tin-Hungh maaih qaqv, mbuo cingx daaih ging hnyouv, mbuo cingx daaih mbenc ziangx mbungh jienv, maiv bungx lorz mbuo nyei maengc, maiv bun haaix nyungc baeng bungx mbuo nyei maengc, maiv bun haaix nyungc daaih torngv zuqc mbuo nyei sienx fim, laanh mbuo nyei sienx fim. Mbuo nyei win-wangv se Saadaan. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo oix zuqc mbungh, oix zuqc hiuv gorngv mbuo nyei ziangh maengc oix zuqc yangh jauv faix fim. Mbuo mienh muoz-doic, maaih haaix dauh saau jiex lomc nyei fai? Se gorngv mbuo saau lomc nyei mienh nor, mbuo buatc, se gorngv buatc saeng-kuv fai buatc haaix nyungc yiem ndau mbienc nzengc nor, liuz mbuo mangc ndau zaux-mbiec oc, buatc haaix nyungc yangh jiex siang nyei nor, mbuo zuqc hiuv aqv, zuqc mbungh jienv. Se gorngv mbuo oix zimh haaix nyungc, mbuo zuqc mbungh jienv maaih maanc maaih maanc, muangx jienv gaax maaih haaix nyungc. Se gorngv mbuo buatc domh ndau wuov jiepv nyei ndau wuov haaix nor, zaux mbaax jienv ndau nor, mbuo zuqc maaih maanc yangh mbungh jienv mangc gaax fai maaih haaix nyungc, mbuo oix zuqc zanc-zanc mbungh jienv. Fai mbuo buatc saeng-kuv dongh mbuo oix buonv nyei, mbuo oix zuqc zimh lorz maaih maanc mbungh jienv, mv dungx bun ninh haiz mbuo, mbuo cingx daaih haih duqv buonv ninh. Naaiv se mbungh jienv. Maaih eix leiz hnangv nor, yie mbuo nyei naaiv baamh gen, lungh ndiev maaih ziex nyungc haih yuoqc mbuo, haih baeng mbuo, haih bun mbuo leih go Tin-Hungh, mbuo oix zuqc mbungh jienv. Liuz maaih Saadaan aengx lorz ziex nyungc za'eix daaih nduov mbuo, hoic mbuo, ziex nyungc zuiz, oix hnangv sienh nor ngaatc mbuo, mbuo cingx daaih oix zuqc duqv mbungh jienv. Zeiz nyei fai? Weic naaiv mbuo oix zuqc kaux Tin-Hungh. Tin-Hungh maaih qaqv taux maanc gouv maanc doic. Mbuo cingx daaih zuqc kaux ninh. Mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh maaih qaqv haih tengx duqv mbuo. Se gorngv mbuo kaux ninh, mbuo mv zuqc gamh nziex. Weic zuqc Tin-Hungh maaih qaqv, mbuo cingx daaih oix zuqc mbungh jienv, oix zuqc zorqv yietc zungv you nzauh bun ninh, oix zuqc ging hnyouv. Nqa'haav laai norm hoc-dauh, weic haaix diuc mbuo oix zuqc sienx wuonv ngaengc jienv mienv nyei hungh? Se weic zuqc Tin-Hungh ceix nyungc-nyungc en bun mbuo. Yiem da'juov mingh taux da'ziepc ninh gorngv, oix zuqc sienx wuonv ngaengc jienv mienv nyei hungh, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv yiem naaiv lungh ndiev sienx Yesu nyei gorx-youz yaac hnangv meih mbuo nor, zuqc buangh naaiv nyungc kouv. Mv baac zuov meih mbuo zuqc siouc kouv caamx baav liuz, ceix nyungc-nyungc nyei en nyei Tin-Hungh, dongh heuc meih mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, yietc liuz juangc ninh nyei njang-laangc wuov dauh, oix bun meih mbuo dunh yunh sienx henv yaac sienx wuonv. Ceix nyungc-nyungc en nyei Tin-Hungh oix tengx mbuo, oix tengx mbuo, oix bun mbuo dunh yunh, bun mbuo haih maaih henv nyei sienx fim. Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv? Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc hnangv nor, oix zuqc sienx wuonv, oix zuqc ngaengc jienv mienv nyei hungh, oix zuqc ngaengc jienv Saadaan, oix zuqc maiv dungx suei zuiz nyei jauv, oix zuqc ndau wuov hiuv dingc gorngv siouc kouv nyei jauv, ging borqc nyei jauv, ih zanc se caamx baav hnangv. Mienh muoz-doic aac, meih oix zuqc jangx gorngv ih zanc meih buangh jienv nyei kouv naanc se caamx baav hnangv. Ih zanc meih buangh zuqc ging borqc fai? Ih zanc meih siouc kouv fai? Ih zanc meih kouv ka'naanh fai? Se caamx baav hnangv. Hnangv Bide fiev naaiv zeiv fienx nyei ziangh hoc, sienx Yesu nyei mienh zuqc ging borqc nyei ziangh hoc, Ging-Sou orn ninh mbuo gorngv caamx baav hnangv, maiv zeiz yietc liuz. Mv baac dongh yietc liuz nyei se duqv caux Tin-Hungh yiem yietc liuz. Yietc liuz nyei se dongh Tin-Hungh mbenc ziangx nyei ziangh maengc yietc liuz. Mv baac mbuo siouc kouv yiem naaiv baamh gen se caamx baav hnangv. Mienh muoz-doic aac, meih caux yie maiv zeiz yiem naaiv baamh gen yietc liuz. Oix zuqc jangx jienv naaiv deix waac. Mbuo se hnangv kaeqv mienh nor leih naaiv baamh gen hnangv. Maaih hnoi mbuo leih naaiv baamh gen zeiz nyei, mbuo buangh nyei, mbuo duqv nyei kouv naanc haaix nyungc yaac baac, mbuo se caamx baav hnangv. Siouc kouv nyei jauv se caamx baav hnangv. Liuz Tin-Hungh dongh ceix en nyei Ziouv oix tengx mbuo. Mienh muoz-doic, naaiv se yietc liuz nyei maaih lamh hnamv. Weic naaiv mbuo cingx daaih laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Mbuo yiem naaiv baamh gen se caamx baav hnangv. Yietc liuz nyei kuh yiem nyei dorngx se yiem tin-dorngh. Weic naaiv mbuo cingx daaih bun mbuo maaih lamh hnamv, maiv dungx bun mbuo mangc naaiv baamh gen benx longc jienv taux mbuo gorngv nda'haav yaac oix longc taux duqv, oix maaih taux duqv, maiv gunv oix zuqc guangc sienx fim. Ziex dauh mienh lunx mienh guangc jienv Tin-Hungh, mingh lorz zinh lorz nyaanh, liuz maiv maaih qangx lorz Tin-Hungh, za'gengh haiz korv-fiqv haic nyei. Zeiz nyei mbuo duqv nyaanh daaih, mbuo duqv zinh nyaanh maaiz wuov maaiz naaiv daaih, mv baac se gorngv mbuo maiv maaih qangx lorz Tin-Hungh nor, dongh mbuo maaih nyei, mbuo duqv daaih nyei yaac za'gengh nzauh haic, mv haih tengx meih faaux tin-dorngh. Meih zuqc guangc jienv domh mienh, guangc jienv fu'jueiv, dauh baav guangc jienv ziex nyungc weic lorz zinh lorz nyaanh. Lorz zinh lorz nyaanh nyei jauv qiemx zuqc lorz nyei, mv baac se gorngv mbuo maiv maaih qangx yaac aax lorz Tin-Hungh nor, naaic za'gengh dorngc haic Tin-Hungh. Mbuo ganh nyei hnyouv, mbuo ganh yaac hnangv nor, gunv zoux gunv leih go Tin-Hungh camv jienv mingh nor, maiv gunv mbuo lorz daaih nyei nyaanh nzuonx daaih, mbuo hnamv daaih maaih hmuangv doic kuh yiem, duqv ceix wuov ceix naaiv daaih, mv baac mbuo buatc camv nyei ziex dauh dongh mingh zoux gong nzuonx daaih hmuangv doic bun nzaanx yaac maaih. Maaih nyaanh camv hmuangv doic mv zeiz gorngv njien-youh orn-lorqc yaac maaih. Weic naaiv, nyaanh nyei jauv se maiv zeiz bun mienh za'gengh maaih lamh hnamv nyei dorngx. Dongh bun mbuo maaih lamh hnamv nyei dorngx se ih hnoi mbuo duqv yietc liuz nyei maengc fai? Ih hnoi mbuo maaih Tin-Hungh dongh mbuo kaux duqv wuonv nyei fai? Ih hnoi Tin-Hungh goux jienv mbuo nyei maengc nyei fai? Naaiv longc jienv bun taux mbuo. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic zuqc Tin-Hungh ngaengc ceng-hlo nyei mienh, ceix fuqv nyiemc ganh zoux faix nyei mienh, weic zuqc Tin-Hungh maaih qaqv yaac goux jienv mbuo wuov dauh Ziouv, weic zuqc Tin-Hungh ceix nyungc-nyungc en bun mbuo. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo cingx daaih oix zuqc mbuoqc gox wuov deix gunv mbuo. Mbuo cingx daaih oix zuqc nyiemc ganh zoux faix. Mbuo cingx daaih oix zuqc laanh fu-sux laanh. Mbuo cingx daaih oix zuqc zorqv yietc zungv you-nzauh guangc bun Tin-Hungh. Mbuo cingx daaih oix zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv Saadaan, mienv nyei hungh. Mbuo cingx daaih oix zuqc sienx wuonv ngaengc jienv mienv taux Ziouv Yesu aengx daaih, bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux. Ziouv aac, laengz zingh Ging-Sou nyei waac, weic zuqc Tin-Hungh hnamv yie mbuo, weic zuqc meih jiez gorn, meih njaaux yie mbuo, biux mengh meih nyei hnamv, meih nyei fangx zeiv, bun yie mbuo gan meih nyei mienh cingx daaih oix zuqc zoux ei jienv Ziouv laengz nyei waac. Laengz zingh Ziouv njaaux yie mbuo, tengx yie mbuo. Tov Ziouv ceix fuqv ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, maiv gunv benx haaix dauh yaac baac, bun ninh mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Tov Ziouv ganh ceix fuqv ninh mbuo nyei maengc. Laengz zingh Ziouv oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv nor, mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv. Dinh hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Baengh orn shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有香号，27，编码50000。